Merhaba arkadaşlar. Bugünkü çalışmamızda sizlerle kartopun makreme ipinden tığ numaramda 3 numaralı tığla pullu file çanta yapacağız. Fakat her halkaya file koyduğumuz zaman biraz fazla pullu oluyor. Bu seferki çalışmamızda da böyle iri pullardan yine böyle hafif yanar döner. Önemli olan tığınızın şu halkanın içinden geçmesi. Yani pulu tercih ederken halkası büyük, ya şuradaki deliği büyük olanları tercih edin. Şimdi çantamıza başlarken şöyle bir sihirli halka yapıyoruz. Kolay sihirli halkayı yaptık ve bunun içine iki tane zincir çektim. Buradaki halkanın içine 18 tane ikili trabzan yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 ve 18 tane ikili trabzanlarımı yaptım. Şimdi buradaki ipimizi çekebildiğimiz kadar çekiyoruz. Ve ilk yaptığımız zincirin tepesine giriyorum. Aynı zamanda bu ipi de burada saklayalım. Yine iki tane zincir çektim ve aynı boşluğun içine girerek bir trabzan daha yaptım. Yine yanındaki boşluğa trabzanımı yaptım. Aynı yere tekrar. Bütün boşluklara çift çift yaparak buradaki 18 sayımız 36'ya çıkacak. Bakın aynı yere tekrar yapıyorum. Bir yanındakine geçiyorum. Ve aynı yere tekrar. Hepsine çift yapıyorum boşluklarımızın. Evet, şu anda 34 oldu ve sondaki boşluğuma da yapıyorum. 35 ve bu da 36. trabzan. Şimdi ilk yaptığım zincirin yine tepesine giriyorum, ekliyorum. 1 2 3 4 5 6 tane zincir çektim. Bu sıra pul koymayacağım arkadaşlar. Bir dahaki sıra koyacağım. Şimdi burada bir tane boşluk atlıyorum. İkincisine bir halka yaptım. Altı tane zincir çektim. Bir boşluk atlayıp ikinci boşluğun içine sık iğne ile ekliyorum. Altı zincir çektim. Bir tane boşluk bırakıp diğerine yine birer tane atlayarak böyle 6 zincirli halkalarımızı hazırlıyoruz. Altı zincir, bir tane atlıyorum hemen yanındakine. Şimdi şu halkalarımızı sayalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve 18.'yi
şunun dibine yapacağız. Fakat burada yaparken burası bizim böyle çıkış noktamız olacak. Buralarda hep önce 1, 2, 3 zincir. Çektiğimiz zincirin yarısı kadar çekeceğiz buralarda. Yani 10 zincire çıktığımız zaman 5 zincir, 8 zincire çıktığımız zaman 4 zincir olarak. Şimdi 3 tane zincir çektim. Tığıma doluyorum. Hemen ilk yaptığım trabzanın dibine batıyorum. Ve şöyle hafiften uzatarak iki kere de çıktım. Burası bizim çıkış noktamız. Böyle pulları koyunca karıştırmamak için isterseniz şöyle bir işaretleyici takabilirsiniz. Şimdi 6 zincir çekmiştik bu sıra. Pul taktığımız sırada şimdi 7 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane zincirimi çektim. Buradan bir tane pulu alıyorum. Önce pulu geçiriyorum. Daha sonra buradaki zincirin tam orta noktasına şöyle batıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. Yine bir tane pul alıyorum. Önce tığa geçirdim. Daha sonra alttaki zincirin ortasına giriyorum. Normalde işte hep böyle arkadaşlar pulları takarak gidiyoruz. İsterseniz bu şekilde devam edebilirsiniz. Yani bütün halkalara pul koyarak devam edebilirsiniz. Fakat ben bir halkaya pul koyacağım, bir halkaya pul koymayacağım. Şimdi bir tane pulu taktık. Buradaki zincirin ortasına girdim. Buraya pulumu takmadım. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çekiyorum. Pulu alıyorum. Ve önce pula daha sonra zincirin ortasına girerek şöyle bir kitleme yaptım. Bakın alttaki pulu takarken bir halkaya taktım. Bir tanesine direkt sık iğne ile ekledim. Şimdi pul koymayacağım. 4, 5, 6, 7. Buradaki zincirimizin içine giriyorum. Ve kitlememi yaptım. Yedi zincir çekiyorum. Buradaki halkaya pulumuzu takacağız. Yedi zincir çektim. Yanındaki halkaya pul takmadan ekleme yapıyorum. Ve şimdi tekrar pul takacağız. Dediğim gibi dileyen arkadaşlar bütün halkaların içine pul da koyabilir. Dileyen böyle aralıklı bir dahaki sıra koymadığımız yerlere koyacağız. Pulları böyle yapabilir. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pulu taktığım için buradaki halkaya sadece sık iğne yapıyorum. Yedi zincirimi çektim. Pardon, 7. zincirdeydik. 7, evet. Şimdi pulu aldım. Ve buradaki halkanın içine giriyorum. Pulu ekledim. Tekrar 7 zincir. Yanındaki boşluğun sadece zincirin ortasına girdim ve sık iğne yaptım. 7 zincir çektim. Dediğim gibi bir halkaya pulu takıyoruz, bir halkaya takmıyoruz.
7 zincir çekip yandaki halkanın zincirin içine girdim. Sadece sık iğne yapıyorum. Ve bu sırayı böyle arkadaşlar, halkanın birine pul koyuyoruz, birine koymadan sık iğne ile ekleme yapıyoruz. Yedi zincir çektim arkadaşlar. Bakın şimdi başlangıç noktasına geldik. Burada işaretleyici yerimize geldiğimiz için buradaki zincir sayımız 3 olacak. Yani 7 zincir çekersek burada çok büyük bir halkamız oluşmuş olur. Şimdi sadece 3 tane zinciri çektim. Şu işaret koyduğumuz yere yine trabzanla ekleme yapacağız. Tam şuradaki zincirin tepesine giriyorum. 2 zincirle yukarı çıktım. Ve yine aynı noktaya işaretimi koyuyorum. Burası bizim sıra çıkış noktamız. Şimdi bakın, ilk pul koyarak başlamıştık. Şimdi bunun üzerine gelecek halkada pul olmayacak. Onun için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve bu sırada da zincir sayımız 8 olacak. 8 tane zincirimi çektim. İlk yaptığımız yere yine pulumu koyuyorum. Buradaki zincirin ortasına pulu koydum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çekiyorum. Ve bu pulun yan tarafındaki zincire sık iğne ile giriyorum. Bakın, buraya pul takmadım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çekiyorum. Ve buradaki halkanın içine pulumuzu takıyoruz. Çantamız bir halkaya eklerken, zincirlerden sonra ekleme yaparken pulumuzu koyacağız. Bir halkanın içine koymayacağız. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Buradaki zincirin ortasına giriyorum. Ve bir sık iğne yapıyorum. Sekiz tane zincir çektim. Buraya sık iğne ile yaptığımız için buradaki zincirin ortasına pul takıyoruz. Evet, bazen pulların delikleri biraz küçük olabiliyor arkadaşlar. Evet. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi sık iğne. Sık iğne ile eklememi yaptım.
Bakın halkanın bir kenarına pulumuzu takıyoruz. Diğerine sık iğne ile ekliyoruz. Pul takıyoruz ve sık iğne ile ekliyoruz. Böyle böyle çok üst üstüne binmeden halkalarımız bu şekilde gidecek çantamız. Şimdi şu sırayı tamamlayalım. Tekrar sıra başını göstereyim. Evet, birleştirme yerine geliyoruz arkadaşlar. Bakın buraya sık iğne ile ekledim. Şimdi son halkamızın içine bir tane pul alıyorum. İsterseniz boşlukların içine de direkt ekleyebilirsiniz ama ben zincirlerin üstüne eklemeyi tercih ediyorum. Şimdi tam birleştirme noktasına geldik. 8 zincir çektiğimiz için bu arada 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Bak şuradaki işaretimi çıkarıyorum. Burası bizim çıkış noktamız. Ve tam buraya yine 1, 2 tane trabzan yaptım. Ve tekrar burası karışmasın diye, yani ilk defa yapan arkadaşlarımız varsa şöyle bir işaret koyarsanız, burası hep trabzanla çıktığımız yer. Yani sıramızın bittiği nokta. Şimdi 8 zincir çekmiştik. Bu sıra 9 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ve dediğim gibi hep bu pulun sağındaki boşluğa ekleme yapacağız. Solundakine sık iğne. Buralara pul ekleyeceğiz. Diğer tarafına sık iğne. Yine pulu alıyorum. Koydum ve şöyle eklememi yaptım. Bir, iki, üç, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane zincir çektim. Buradaki zincirin ortasına giriyorum. Sık iğne ile ekledim. Dokuz zincir çektim. Buraya pulumu koyuyorum ve eklememi yapıyorum. Dokuz tane zinciri çektim. Yanındaki halkaya direkt sık iğne yapıyorum. Yani bir pul koyuyorum, bir sık iğne ile ekleme yapıyorum. İlk başta arkadaşlar 6 zincir çektik, 7 zincir çektik, 8, 9. Bir dahaki sırada 10 zincir çekeceğiz. Dediğim gibi isteyen arkadaşlar bütün filelere pul koyabilir. Fakat böyle yaptığımız zaman çantamızda bu arada da böyle şekilli filelerimiz çıkmış olacak. Yani bu pullar yan yan gibi görünecek. Arada da böyle kafeslerimiz, boşluklarımız olacak. Şimdi bu sırayı 9 zincirle bir pul koyalım, bir koymayalım, tamamlayalım. Evet, sıranın sonuna geldik arkadaşlar. Bakın sık iğne ile ekledim. Buradaki boşluğun içine pul koyacağım. Buradaki zincirimizin içine bir tane pulumu alıyorum. Ve sıranın sonuna geldik. Şimdi tekrar buradaki çıktığımız noktaya 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Ve işaret koyduğumuz noktaya çıkarıyorum. Tığıma doladım. Ve buraya bir tane trabzan yapıyorum. Ve onu da yaparken şöyle uzatarak bir ikili trabzan yaptım. Ve tekrar işaretimi koyuyorum. Bakın arkadaşlar bunu yaparken şuradaki halkalarımız 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 eklediğimiz noktayla beraber 18 tane böyle boşluğumuz kaybolmadan devam edecek. Ve bu şekilde bakın şöyle döndüğü zaman pullarımız böyle yan yan görünecek. Şimdi artık 10 tane zincire çıkıyoruz ve bundan sonra hep onlu gidecek. Buradaki halkadaki zincir sayılarımız 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yine buradaki halkanın hemen sağındaki yere pulumuzu koyarak başlıyoruz. On zincir çektim. Yanındaki boşluğun içine sık iğneyle. Tekrar 10 zincir. Ve buradaki halkanın içine sık iğneyle yaptığımız için buraya pul koyacağız. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, 10. Şimdi de sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Yani bir zincirin buradaki halkanın birine pul takıyoruz, birine sık iğne. Yani sadece şu pulların sağ tarafında kalana pul koyup diğerine sık iğne yapıyoruz. Ve bu şekilde de bakın görüntümüz şöyle olacak arkadaşlar. Bu pullar bittiği zaman yan yan ve arada da böyle kafeslerimiz görünmüş olacak. Dediğim gibi dileyen arkadaşlar bütün eklemeleri pul takabilir. Dileyen arkadaşlar böyle çok fazla pullu olmasın isteyenler de birine pul birine sık iğne ile ekleyebilir. Şimdi 6 zincirle başlamıştık. 6, 7, 8, 9 ve 10. zincirdeyiz artık. Çantamız bundan sonra hep 10 zincirle gidecek. Sonunda da 10 zincir çektiğimiz için 5 zincirle eklememizi yapacağız. Bakın bu araya eğer şu işaretini koyarsanız hiç ekleme yerinizi şaşırmadan devam ederek gider. Şimdi çantanın boyunu ne kadar istiyorsak artık böyle 10 zincirle bir tanesini pul koyup diğerine koymadan istediğimiz ebat olana kadar devam ediyoruz. Evet arkadaşlar böyle 10 zincirle devam ettim. Şöyle bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 sıra böyle bir filenine pul koydum, diğerine koymadım. Şimdi 15 sıramız bittiği zaman şurada yine eklememizi yapıyoruz. On zincirimi çektim. Yine işaretimi koyuyorum. Artık örgümüzü ikiye ayıracağız. Ya 18 tane böyle filelerimiz vardı. 9 tane bir kol için, 9 tane de diğer kol için. Şimdi burada yine pulumu ekleyerek başlıyorum. 10 zincir çektim. Diğerine pul koymuyorum.
Ve yanındakine yine bir tane pul ekliyorum. On zincir çektim. Bir yanındakine pul eklemeden sık iğne yapıyorum. Şimdi bir sayalım arkadaşlar, kaç tane yaptık? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu 8. filemiz. 9. fileyi yaparken yine 5 tane zincir çektim. Ve bir tane pul alıyorum. Tığıma doluyorum. 9. filemizi aynı örgüyü bitirir gibi böyle trabzanla yapıyoruz. Girdim, çıktım. Şöyle 3 kere de geri geleceğim. Bakın buradan artık geri dönüş yapacağız. Yani 9 tane çantanın bu tarafında filemiz, 9 tane de diğer tarafında olacak. Şimdi tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Geri dönüyorum. Ve burada tekrar pulumuzu takacağız. Yani bir takacağız, bir takmayacağız. Yine arka tarafından gitmemiz gerekiyor. Onun için önce tığımı batıyorum ve pulumu diğer taraftan takıyorum. Ve çekiyorum. Artık pulları diğer ters tarafta, yani ön yüze gelecek şekilde takıyoruz. Tekrar 10 zincir. Şimdi bir yanındakine yine pul eklemiyoruz. Önce tığımı zincire takıyorum. Daha sonra da pulu alıyorum. Yani pullarımız hep ön yüze gelecek şekilde ilavemi yaptım. Ve bir yanındakine yine sık iğne ile giriyorum. Ve tekrar pulu alıyorum. Önce zincirin ortasına giriyorum. Daha sonra da pulumu takıyorum. Ve burada bir birleştirme yapıyorum. Yine 10 zincirimi çektim.
Pulu ekledim. Şimdi 9 tane filemiz vardı arkadaşlar. Bakın şuradan geri döndük. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu sıra 8 tane filemiz olacak. Yani şuradaki son, bakın işaret koyduğumuz yer burası, son filemiz. Yine 5 zincir çektim her zaman bitirdiğimiz gibi, pardon, 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Her zaman bitirdiğimiz gibi şuradaki zincirin ortasına battım. 1, 2, 3 kere de geri geldim. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. Ve aynı şekilde devam edecek arkadaşlar. Yani bir tanesine pul koyacağız, bir tanesine pul koymayacağız. Bu sırada da file sayımız 7 tane olacak. Bakın şurası ilk geri döndüğümüz yer. İkinci kutumuz. Şimdi şurada yine atlıyorum. Şuraya bir tane pul koyarak başlıyorum. Ön sırada önce pulu geçirdim. Daha sonra da zincirin içine girdim. Birleştirmemi yaptım. Bu sırada da file sayımız 7 olacak. Yani birer tane birer tane azalarak bu kısmı bitireceğiz. Sıranın sonuna geldik. Bu 7. filemizi yaparken yine 5 tane zincir çektim. Şuradaki filenin ortasına batıyorum. 3 kere de geri geldim. Ve geri dönüyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, hepsine pul koymadığımız için bu sırada biraz pullarımız kayabilir. Yani hepsine pul koysaydık bütün buradaki sık iğnelere koyacaktık. Şimdi tekrar 10 tane zincir çektim. Geri dönüyorum. Bakın ilk fileye pulumu ekliyorum. Bu sırada da 6 tane filemiz olacak. Yani ters tarafında önce zincirin ortasına giriyorum. Daha sonra pulu alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincirle diğer fileye geçtim. On zincirle tekrar buradaki fileye ekleme yapıyorum. Buradaki file sayımızı sayalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 ve bu da 6. filemiz. Şu kenardaki filenin ortasına girdim. 3 kere de geri geldim. 6.'yı da yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincirle geri dönüyorum. Bu sırada da 5 tane filemiz olacak. Yani şuraya filemi takarak, pulumu takarak başlıyorum.
Evet, bu sırada da 5 tane olacak arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Beşinciyi yapıyoruz. Tam yarı zincirini çektim 5 tane. Bu kenardakinin ortasına batıyorum. Ve 1, 2, 3 kere de geri geliyorum. Bakın şurada bir B'lik kısım oluştu. Tekrar 10 zincir çekiyorum. Ve 9, 8, 7, 6, 5. Şimdi de 4 tane filemizi yapacağız. Hep birer tane azalarak gidiyor. Buradaki 4 tane filemizi de yapalım. Evet, 1, 2, 3. Bu da dördüncü filemiz olacak. Onun için 5 tane zincir çekiyorum. Ve tam kenardaki fileye eklememi yapıyorum. Bu sırada da 3'e inecek file sayımız. Ve geri döndüm. Birinci filemiz, ikinci filemiz, sık iğne ile ekliyorum. Üçüncü filemiz için 5 tane zincir çekiyorum. Bakın burada pul denk geldi ama koymayacağım. Çok tam askı kısmına denk geliyor. 1, 2, 3 tane filemiz oldu. Şimdi de 2'ye ineceğiz ve bitireceğiz artık arkadaşlar bunu. Geri döndüm tam ortasındakine. Bir tane pul ekliyorum. Beş zincir çekip çantamızın şu uzayan kısmı şöyle bitiyor. Bakın şöyle göstereyim. Şimdi buraya da askı devam edebilmek için arkadaşlar şöyle 3, 4, 5 zincir çektim. Tam şu halkanın ortasına batıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Şuradaki halkaya batıyorum. Ve çantamızı bitiriyorum. Şu kısımlara askı yapacağım. Bakın şöyle. Gördüğünüz gibi şöyle üçgen şeklinde çantamızın kenar kısmı oluştu. Şimdi burada ipimi kesiyorum. Şöyle biraz da uzun bırakıyorum ki saklamam kolay olsun diye. Şimdi de yapmadığımız burada 9 tane kafesimiz var arkadaşlar. Onları yaparak devam edeceğiz. Şöyle bir zincir çekip bakın tam başladığımız nokta şurası. Şuradan geri döndük.
Şimdi de tam buradakinin ortasına giriyorum. Ekliyorum. 10 zincir çektim ve pulumu takarak 9 tane burada kafesimi oluşturuyorum. Bakın diğeri şuradan başlamıştı. Şu buradaki son 15.'nin sağında bitirmiştik. Bu sefer de 15. pulun sol tarafında başlayarak burada 9 tane kafesi oluşturuyoruz. Daha sonra 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 diye pardon 3'ten sonra 2 tane de böyle yuva hazırlıyoruz. Ve bu kenarımız da bitmiş olacak. Evet arkadaşlar, ilk filemiz şurasıydı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane filemiz oluştu. Dokuzuncuyu da artık şuradan ayırmıştık. Bu işaretimizi de çıkaralım. Ve dokuzuncumuzda yine buradaki trabzanın tepesine batıyorum. Ve buradan ayrılmış oldu. 10 tane zincir çekiyorum ve pulumu yine tersten koyarak bu şekilde, bu sırada da 8 tane filemiz olacak. On tane zincir çektim. Bu sırada 8 tane, dönüşte 7, 6, 5, 4, 3 diye buradaki kenarımızda aynı diğer taraf gibi şöyle sivri olacak şekilde tamamlayacağız. Evet arkadaşlar, bakın şöyle görüntümüz. Şimdi bu tarafı bitirmiştik. Diğer tarafı da aynı şekilde şuradaki üçgenliğini vererek azalta azalta 2 tane halkaya kadar indim. Şimdi burada yine 5 zincir çektim. İlk halkanın içine battım. 4 zincir çekip diğer halkaya batıyorum. Ve burada bir sap kısmına çalışmasına başlayacağız. Şöyle sık iğne yaptım. Tekrar ikinci sık iğnemi yaptım. 2 tane sık iğneden sonra arkadaşlar 1, 2, 3, 4, bunu oldukça fazla uzun çapraz takılacağı için yani neredeyse 1 metreye yakın bir zincir çekeceğiz. Ya buradaki sap uzunluğunu tek sap yapacağım ben yan asılabilsin diye. Şu şekilde uzunca bir zincir çekiyoruz. Evet arkadaşlar, zincir sayısını saymadım. Ben şöyle yani çapraz asılacak kadar yaklaşık bir metre kadar zinciri çektim. Şimdi şu ikinci halkadan başlamıştık. Onun karşılığındaki şu iplerimizi daha sonra saklayacağız. Karşılığındaki diğer saptaki ikinci halkaya ekliyorum. Bir tane buradakine, bir tane de diğerine yaparak 2 tane sık iğne yaptım. Şimdi geri dönüyorum ve buradaki zincirlerin içine böyle tek katına değil hemen ikinci katına başlayarak trabzan yapıyorum.
Evet, bu şekilde bütün zincirlerin üstüne trabzan yaparak diğer başa kadar gidiyorum. Evet, trabzanların sonuna kadar geldim. Yani bu çektiğimiz zincirin hepsine trabzan yaparak geldim. Bakın arkadaşlar, burada da sık iğne ile çıkmıştık. Yine sık iğne ile şöyle son iki tane halkanın içine yaparak şu kısmı şöyle bir birleştiriyorum. Hatta şurası gevşek oldu. Şöyle kilitleyelim. Evet. Bir, iki tane de sık iğne yapıyorum ve buradaki askı kısmımızı da tamamlıyorum. Evet, bakın oldukça uzunca bir trabzandan askı yaptık. Ve ben bu arada da içine şöyle bir yastık geçirdim ki arkadaşlar, filenin görüntüsünü görebilmeniz için. Bakın bir tane sık iğne yapıp bir tane de halka taktığımız zaman böyle aralardan da şu şekilde, bakın alt kısmı şöyle fileler görünüyor. Dediğim gibi isterseniz bunun içine astar yapabilirsiniz. İster yapmayabilirsiniz. Tamamen şöyle alt kısmı da şöyle. Askılarımız da hazır. Evet, bu arkadaşlar kola değil, böyle yandan takılacağı için oldukça uzun bir sap hazırladım. Dileyen farklı saplar da yapabilir. Fakat acıtmayacak en kullanışlı sap bu şekilde. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin. Bu arada da bir tane ip, 100 gramlık bir ip, bir 80 gram kadar, 70-80 gram kadar da pul kullandım arkadaşlar. Kolaylıklar diliyorum.